біздің фирма бухгалтерлік есеп саласында консалтингтік қызмет көрсетеді. Ел нарығында жұмыс істегенімізге 10 жыл болды. Сапалы жиһаз жасап шығарамыз. Жер емі үшін жұмыс істеу оңай емес, бірақ соған тұрарлық. Біздің ісіміздің негізгі ресурсы адамдар. Мен үшін әр қызметкер баға жетпес маман иесі. Бұл сенің мәселең деп қалай айта аламын? Бұл отбасылық бизнес. Медициналық сақтандыруға салынған жарна менің қызметшілеріме салынған инвестиция деп түсінемін. Жан денсаулығым күзету. Жанұям үшін ештеңені аямаймын. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарнасын төлей отырып, сіз жұмысшыларыңыздың денсаулығына қамқорлық жасайсыз. Мінекей, осылайша сіз капиталыңызды көбейтесіз.